Omorpur. Chwng tini o chwng forcefully tini chwng khakchangya phano tini chwng open protest rally ma kheha. Mani karon hinkhe chini Bru 1997 sio Tripura o thani norok koklai tongphai mo bai khiye chini central government, state government, Mizoram government and chini king brao je 16 January o central government sio ain pass kheha je they must settle in Tripura. Hinkhe aboni bisio tini o Nagorik Suraksha Moncho bai skam rao brao bono totally against wngye chini Tripura o ma twi haiye brao khorang twi saye tini indefinite strike khema bo panda o brao aro o chini Biswajit Debbarma bung from duty ni bung bini no o suti phaiman jora o bung on duty phung yama abono bung brao Nagorik Suraksha Moncho bai skam rao forcefully bono on the spot, on the road brao highway o attack khiya brao brutally murder khema panda o chini baida ta chwng rally ma phainse. Hinkhe tini আমি আমার কাঞ্চনপুর নাগরিক সুরক্ষা মঞ্চ এবং মিজো এবং আমাদের প্রিয় ভাই বন্ধুরা ত্রিপুরার বাঙালি, আমি আপনাদেরকে একটা মেসেজ জানাতে চাই। বিগত 1940, 1931, 1971 মধ্যে আপনারা বাংলাদেশ থেকে যখন আপনারা দাঙ্গা সৃষ্টি হয়েছিল, তখন আপনারাও এক রিফিউজি হয়ে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্য, আমাদের রাজার থেকে আপনারা আশ্রয় চাইছিলেন। তখন আমরা রাজা, আমরা ত্রিপুরাবাসীরা আপনাদেরকে এখানে কখনো আমরা এগেইনস্ট করিনি। আপনাদেরকে আমরা এখানে শান্তিভাবে সোয়ালাত করে আজকে সম্মান দিয়ে আপনাদেরকে এখানে রাখতে দিয়েছেন। যদি আমরা তখনও আমরা প্রতিবাদ করতাম, তে আজকে আপনারা এখানে কোটিপতি হয়ে ইলিশ মাছ দিয়ে ভাত খেয়ে আপনারা এই এখন ত্রিপুরা রাজ্যে থাকতে পারবেনি। আমরা রিয়াং এখানে যে কাঞ্চনপুরে বসবাস করছেন বিগত 23 বছর ধরে, তারা কখনো রিফিউজি নয়, আপনারা জানিয়ে নেবেন। আমরা এখানের মানুষ। আপনাদেরকে একটা মেসেজ দিতে চাই, আমরা তিপ্রাসা 5 বছরের আগে আমরা মহাভারত যুদ্ধতে হাজার হাজার লোক রক্ত দিছেন এই মাটির জন্য। 1939, 1940, 41 বিশ্বযুদ্ধ সময় আমরা তিপ্রাসা হাজার হাজার মানুষ রক্ত দিছেন। আমরা আজকের বাচ্চা নয়, আমরা স্মৃতি থেকে এই পৃথিবীর আমরা আছি। তা যার ফলে আমরা যেখানে বসবাস করতে চাই, রিয়াংরা যেখানে আমরা বসবাস করতে পারে বা তিপ্রাসা যে কোনো বিলীন ভারতের মধ্যে বা আমরা যেখানে চাই আমরা মানে সেটেলমেন্ট হইতে পারে, কারণ এটা আমরার জায়গা, আমরারে কেউ বাধা করতে পারতো না। যদি আমাদের আজকে মেইন ডিমান্ড উদ্দেশ্য হইল আমাদের বিশ্বজিৎ দেববর্মাকে কম্পেনসেশন 50 লক্ষ দিতে হবে সরকার, প্লাস তার মিসেসকে সরকারিভাবে চাকরি দিতে হবে। না হলে আমরার শরীরেও রক্ত আছে, আমরাও আন্দোলন করতে জানি, আমরাও ইনডেফিনিট স্ট্রাইক করতে জানি। We are not going to remain silent. Mizoram, আপনারা মনে রাখবেন, you should remember, today you have your statehood. We always considered you as our brothers and sisters. You have the money power, you have your state, you have your manpower. But this does not mean you should underestimate any other tribe. This is what you have learned from the Christian Bible. Don't think that we are minority, that means you have to take an opportunity and you have to torture us. We are demanding Anup Nath and Jairemsema Pachuau, you must be arrested. Don't think. He must be arrested. We are not going to remain silent spectator. Don't think that we do not know how to respond. These many days we have been silenced. That means we do not know to respond. Don't think in that way. We have blood. Remember, this is our state. Wherever we like, we can settle. We are appealing to the state government and the central government. Please, Bharat Sarkar, Amit Shah ji or Pradhan Mantri, please take, consider us as your citizen. They have been here for 23 years. They have been suffering. Please take the action immediately and make the settlement as per your identification of the place. This is namaste. Thank you. Jotono hambai. Tipra Motha. Boro.